I'm with a can faoin goling inyo, agus tugan with aire dar goling chola lábeo. Ag ich bia a hugan cohuing, ag dina acliachta agus a cud uchtar grain ar an hain. Mar sin bechearc amach sang na codaní éagsel gan holling ach mar wills caro mislíbinyo, tá poster am in seo agus lehe moet chreid an poster dús. Well, wil is sang kentanum atá is seo. Sinna on, cean, nún cloigan, ach ceirt faoin na páirt ní éagsile fad. Do chuds, súle, sin tábhachtach nach bhfuil, ach ceirt faoin na páirt ní éagsile gan túl. Well, má bhrean muid seo mhór, tá grúig a fás amach astop, cén tanam atá is sin? Tá sin le M, fan go bheic muid, mála, nó, do chuds, málaí. Iontach. Ach, ceirt fúb seo an seo. Tá sile grúig a fás amach an sin, agus tugann sé sin cosins gan na súle. Tá sin le F, sríonda, fáraí, nó fára. Inis, ceirt faoi seo, be sé ar ólas ag choláine, agus tá cean mór mílteach ag an bhar seo, sin, srún. Go díadach é, díadach faoi, de Bhéal, agus céir a bhíns muid a gúsáid na a bhíns muid ag géisteocht. Clúis, má tá cean ónad, a tá súlam gúil ráceán agéise, nó clúsa. Díadach in í sin, tá smig hís an seo, lag lábhar de smig. Go díadach, inis díadach faoi sin, tá do bhuinéal, má sib. An sin, dearann se crí in seo, ach cá bhfuil de chrí? Tíbhaiste go do chlíomhrach, díadach sin. Má héanmud níos fád síos, tá do bholagáin, go díadach é. Agus an sin, má chuoine muid chúl. Ní bolag an tamtar sin, sna do ghrín, go díadach, cé nach bud a scríomhta an seáin. Inis má bhreann muid an seo an páirt seo díadach an seo, cén tanam atá sin. Tá sin se le G, nis ní glúna, cean eile, gúling, nó do chud gúlaí, go díadach é. Nis tá cean eile in seo. Masú cén tanam atá sin. Fan go bheic muid, iling, nó do chud ilnechaí. An sin, dearann se cuial na lábha in seo agus sna páirt in seo. Inis glíonn mi se rusta ach beidir gúil anam eile atsa nús cuial na lábha. An sin má bhreann muid na cosa in seo, tána, glúna ein, bhí muid a cantúb sin hánain. Agus an sin, má héan muid síos níos fode, tá rútín ein. Inis measú cén tanam atá é seo. Bíonn se an nús a dain go minic na a bhíonn muid a damsa. Tá sin se le S, fan go bheic muid, do háil, nó do chud sála. Inis, tá clifibeg amsa inis agus me gira go nimró sibse in néanach luma smále. Zed ó grádaí an tamtar agus tá muid go an clif sin immert le go siar ar na codaní éagsile gan holling. Bhfuil muid ré? Iontach. Zed ó grádaí chuir do lábha do chloigan. Iontach. Zed ó grádaí chuir do lábha do glúne. Chuirsib sin na lábha na gúlaí nó na glúna in sin. Bí géisteach. Nis, zed ó grádaí chuir do lábha do bholag. Chuir do lábha do chosa. Zed ó grádaí caisib cuoinú ar sin. Zed ó grádaí chuir do lábha do chud rustaí. Má sib, dúir me zed ó grádaí an tam sin. Agus zed ó grádaí chuir do lábha do chud clúsa. Má sib, rinne sib an job an sin. Inis muid go le ór an chana, má tá sé rólas agaí sé smále is féidir a chana éanach lom. Bhfuil muid ré? Iontach. Cean, gúlaí, glún is cois, glún is cois. Cean, gúlaí, glún is cois, glún is cois. Agus clúsa, súle, Bhéal.
Bhéal agus rún. Ceann, gúlaí glún is cuis. Inis bhí anspríang inneo a fólam na codnaí éagsla an Cholainn, agus is féis líbse an tóran agus an clifa sin i cleachta i ríis smáile.